The devil will use the same strategy because he wanted to turn them to kill us. But because babene sichilelo salo ubabizileyo bahambe noThixo kuthiwa emveni kokuba bethe hayi isizathu soko kube kukhona besandayo amakhwenkwe engafi kungenxa yoba bomelela abafazi bamaHebheru sithi sifika sebezele ngoloxesha bazeliswe ngabo egumbini ngomthandazo. A midwife that any revelation iyayazi ukuthi ngelinye ixesha you don't have to say anything. You don't have to touch. Akamfuneka yokuyothatha xa imeko ingavumba uthatha ikhona indawo ongena kuyo uphathe kuyo uthethe kuyo kwenzeke. Bidu Satan azothi yena ndivale kwelicala nje yema ngiyathululeka ngapha bendisithi ndivale ndizovala kanye kule ndawo yokuvala kodwa baya abantu. Haleluya. Kodwa uyahamba umsebenzi bekumele bangoku seliphelile nje namandla. Bekumele bangoku akasakhonzi. Nemani ngapha ndiyenda qiniseka. Umbake dlulu yaphelela kule ndawo. Akayazanga kukhona umzalisikazi. Osele tshintsha istrategy. Ngoba uyayazi indlela yokubeleka nyaka. Hallelujah. Oh Jesus. Uyayazi ukuthi nothi ngalo lonke ixesha uzange enhloko. Kuba khamaxesha phamaza ngenyawo. Hallelujah. Wena belekiswa zangenyawo akasebenzisi the same strategy asisebenzisa kozange enhloko. Ngoba uyayazi ukuthi in this one there is a higher risk. Holy Abba Sanda. I need to connect. I need to connect with my source so that in the human wisdom and understanding how to deal with this pregnancy, how to deal with this deliverance. Yes, Lord. Oh, Shana. Bendimandizamela into yoba malishunyaye ilizwi nje kubo bangaconceive into. Bendizamela into yoba mababulaleke mani-liters zabo zishumayele zibila kodwa kungenzeki into kungabikho mntu ubambatho. But into yenzeka yaba bantu spiritually bayakhula. Aba bantu kukho izinto abazithweleyo. Aba bantu bayaqhubeka bayazala. Ngoba kukhona umzalisikazi. Umzalisikazi akanqandwanto. She is unstoppable. Oh Jesus. Akathinteleki. Akukho authority ekwazi ukumthintela. When ungumzalisikazi funeka uyazi ukuthi under aphi authority. Hey, mabethunana. Funeka uyazi uba under aphi authority. Ngoba kukhona i-authorities ezaziwayo, ezihlonitshwayo, ezithotyelwa i-country yonke. Ezithi bazimisile umthetho uba makuthi wonke umuntu ufuneka athi bow down. Kodwa into endiyithandayo nge-midwife eyaziyo ene-revelation iba
uthe bow down. Uma uthe bow down, kubizwa ithole kanti yena uthe bow down. Ubize elinye igama. Hallelujah. Lolo hlobo labantu uThixo alivusayo. Akuzange kuphelele kwixesha loShifra. UThixo uyaveza ukuthi nakweni ixesha I am looking and asozathi ndiyakhangela kanti akayazi babakhona. Uyayazi ukuthi bakhona cha abayazanga ukuthi bayafuneka in this high calling. Kukho izinto zobukumkani funeka zizelwe ezikwazi ukuzaleka zingekho abengekho abazalisikazi. Oh Jesus. Bahambe noThixo. Ungahambeki. Bahleli ekoyike Thixo. Imeko ingavumi. Bahleli ekoyike uThixo bebenako kuyenza excuse ivakani. Bade bamkotele nomkotele uThixo bathi uThemo simasibathobela basemagunyeni. Senze ngokwelizwi lakho. Kodwa bahamba noThixo boyika uThixo imeko ingavumi. Ubathi uba siyafa masifele endaweni uThixo asimise kuyo. Uba siyafa masifele emsebenzini uThixo asibizele kuwo. Sibizele nguThixo kulomsebenzi ukuthi awenziwa sithi okwethu thina kukuvuma. uThixo yena uyenza ngathi. Ngoba sithi ufuna abazali sikazi ufuna abantu azakwenza ngabo. Abazawuvuma ukwenziswa nguThixo. Yes Lord. Kweli xesha lokugqibela. Ixesha elinzima kangaka. Ixesha le-knowledge ethe saphandla lapha eninzi. Hey, ndike ndathi ngenye imini ndimamele umculo. Oh Jesus, ku YouTube. Kwegqi i-ad ethi nansi app eyakwenza uhlale uhlazekile usemvuselelweni. I-app apho uzawuthi uthunyelwe khona ivesi. I-app apho izawuthi ikhumbuze xa ilixesha lokufunda iBhayibhile. I-app apho ezathi ikhumbuze nangexesha lothandaza. And I was like her. Uyibeka kakuhle ke ubomi bakho iyakwenzela lula because ngenye ixesha uyaphangela kunzima awunalo ixesha kodwa ke le app iyakwenza izinto zibe lula ikwenza uhlale online. Oh Jesus. Kanti uphi umsebenzi kamoya oyingcwele? Ndathi sesinye strategy sokususwa ekudependeni kumoya oyingcwele udepende kwi-app. Hayi i-app ingaxelela it's time to pray but it doesn't know what you should pray for. Hayi i-app ingakwenzela lula ingakuthumela ivesi. Kanti ayile nto uThixo afuna ukuyithetha kuwe ngalo mzuzu. Kuziswa zinye indlela zokuba singabi saxhomekeka kumfundisi owazi inzulu zikaThixo.
awusobe uphinde uxhomekeke kumoya ongcwele. Uxhomekeke kwi-app. Siyasuswa kuThixo wenyaniso sisiwa kwabanye oThixo. Ngendlela esmart eluncedo that is helping you, but uyasuswa bukhoneni bukaThixo. Uqhutshudiswa kwenye into. Hallelujah. Abazali sikazi banala moya wawukuDaniel. Banala moya abazali sikazi. Yeza into inhle. Kukumkani uNebukadnezar kusithiwa inene nizafundiswa. Nisiwe university for 3 years free. Niyokufundiswa khona. Nisabe nipasile na grade. Nizawunikwa izihlalo iposition ezinkulu eziphezulu. Ebukumkanini baseBhabheli. Ayimandanga lonto. Imnandi. Yaye logama nisekule training. Nizawufumana i-treatment especial. Yoba nizakutya etafuleni kakumkani. Nizakutya ukutya okumnandi, nizawutya imilenze egusha. Nizawutya into ezigaka grapes. Nizawusela eyona yona iseqhobeni wine. Nizawuyeka usela imigwaxube. Kodwa umoya owawukuDaniel wajonga wagqobhozela. Wabona into yobana ewe inhle lento. Ilungile for us. Izawuthi open the opportunities for us. Izawusivulela iminyango. Kodwa izawusikhupha uThixo wethu. Njoba abanye bebona iposition bebona ukutya okumnandi uDaniel wabona bekhanywa bekhutshwa uThixo kaIsrayeli bekhutshwa uJehova. Kukhanya uThixo nge-app kweli lethi ixesha. Be careful. Yisebenzise with wisdom. And hluza. Ibane strain. Hluza. Ngoba ziza zinhle zilungele wena zizakwenza ubomi bakho bube lula. Oh Jesus. Thethwa nje igama libe linye ngoku ubheka kuGoogle. Uyogooglisha. Alisekho la xesha lento uyozinika ixesha yowuthandaza. Uyoyibuza kumoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ayitshile ngoba i-information ikhona kuGoogle. I-information ayiyo knowledge. Yes, Google, you will get the information, but you will miss the knowledge. Because in knowledge, iphuma kwi-revelation. Ayiphumi kwi-information. Khanywa uThixo. Bafazi singavumi xelela lusecangwa ungavumi ukukhanywa uThixo. Ungavumi ungakulinga uvume ukukhanywa uThixo wakha kuthi. Unknowingly kanti sowuqubuka kwabanye oThixo. Oh Jesus. Hallelujah. Zizinto ke ezo zokulumkisa abantu abathweleyo. Zizinto zokulumkisa abantu abathweleyo ngoba xa uthwele physical kunezinto
oyazi ukuthi ufuneka into ezithile ungazityi. Zizo ezindisithethayo. Be careful ukutya yonke into uthwele. Wetha yazi into elungele impilo yakho nempilo yento oyithweleyo. Sithatha yonke into. Uzawuthatha into ngathi lula izabenza lula ubomi bakho kanti uthatha into ezokwenza into uzala i-stillborn okanye umiscarry. Ukhona umoya oyingcwele. Ukhona umoya wehluvele ezulwini. Ukhona umoya onguThixo owazi zonke izinto zikaThixo. Owazi inzulu zikaThixo ngaphezulu kunoGoogle. uGoogle uyawuzenza i-research zakhe izistudies zakhe kodwa soze ayifumane inhliziyo kaThixo. Ngoba inhliziyo kaThixo ifunyanwa ngoYesu, ifunyanwa ngomoya oyingcwele. Hayi kaphinda umxelela ungavumi ukhanya uThixo. Mzalisikazi ungavumi ukhanya. Zizokhupha uThixo ngoba nakweli xesha lethu sekhona iwimene ezihamba noThixo zimoyika uThixo. Sekhona iwimene ezihamba noThixo ngoba ungcwele. Zinyulu zingajobekanga. Oh Jesus. Satan uma unejealous ngawo Satan. Yabona njengoba nihleli apha ihloba niqumbele ngafuna izinto nizibhala. Ihlobo anomsindo ngalo ngoku. Udadewethu wayethanda umlinganisa ngaba kusuke embona phi xa equmbele. Amlinganise mntakabawo xa equmbile uSathane athi ambhangizisele enqina. Ihlobo anomsindo unomsindo ngoku. Because apha kureizwa ababafazi bawuthwala not to give back izinto zikaThixo. Kuzalwa i-fortified women ndandanda eligama. Xa elithile umoya oyingcwele yona ityebile ligama. Abazalisikazi bafana nenqaba. Zinto ezibiyayo. Izinto ezinonifolokozi. Izinto ezigqobhozayo. Lolo hlobo labantu olumama uThixo alutyhile kuwo athi he's looking for. Yaye bakho. Ngawo lo mzuzu ndithetha the Holy Spirit is busy wenza umsebenzi wakhe. Oh Jesus, ungcwele uyaordaina ngalo mzuzu. Abazalisikazi. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyambulela uThixo mama. Yo, ndiyambulela uThixo. Ngoba ezi zinto zinqabile. Ezi zinto siye sicinga intoba ngamabali enkosi ngemfundiso zakho mzali. Ngoba into thina sicoba ngamabali alapha eBhayibhelini. Kuyabaliswa ezenzeka kudala. Iye ilale siyayithetha intoba uThixo wethu is the same yesterday, today, tomorrow. But when it comes into zakhe silibala intoba lanto wayeyenze ngoku kuleya iwoman usayenza nangoku kwezi iwomen zelixesha. Hallelujah.
eziwime zeli xesha ngoba nantsika bani lo mfana wena xesha lo Shifra owazalwayo wayofihla kwi-river Nile. Moses belixesha basekhona kusazalwa namhlanje Moses kusazalwa namhlanje into eziphethe intyeya kaThixo kusazalwa namhlanje into eziphatha imfihlakalo zobukumkani bamazulu. Angeke ke sikwazi ukuzalwa ngaphandle kwabazalisikazi. Kwezi ntsuku zokugqibela, my God, uThixo uvusa olohlobo olungazongcancazela iswato, olungazophithizela iswato, elingazohlenje indlela ingasemoyeni. Izinto ezathi xa zithandaza zithi bawo ngicela into indlebe yami into engathethwa nguyingayivi. Into ezathi xa zithandaza zithi bawo ndicela into ndingayiboniswa nguwe ndingayibona. Ngoba siphazanyiswa zinto esizivayo, soyikiswa zizinto esizibonayo. Haleluya. Ngoba yathi lusiza udaba lusiza nomuntu omkhulu, kodwa babona uThixo omkhulu, boyika bahlonipha uThixo omkhulu. Izinto ezizakoyika uThixo yena yedwa ezingazojikwana. Bafazi zininzi into ezijika abantu endlini, zininzi izinto esizenza sibe ngamawethu. Ulale neli namhlanje ngomso uvukelele. Haleluya. But uThixo ufuna uhlobo lwabazalisikazi athi le bendiyithetha izolo, yebo ndiyayibona imeko ingathi ayizuvu, bese kusithiwa ke kola hayi asiqondi sekubekelela imixakatho, hayi asiqondi ba kuza kuyakwazeka uhambeka xa kunjena. Kodwa kwabe kukho izinto ezazuThixo. Inkosi ethi xa ihlangana nabafundi bayo ithi all authority in heaven and on earth it is given unto me. Igunya emazulwini phezulu, emhlabeni phansi, izinto esizawuyazi ba zihamba nabantu, zihamba nomavuna kuvaliwe. The same day esimemini kalumqa sithandaza late yangeni leta ethi ngoba sithe Thixo wethu sithanda into babonakala uba ngumlawuli, nguwophetheyo, ilizwe lile lakho, nguwaniseka wanizinzisa. Abazalisikazi abatawubona imeko ayivumi bangqinelane notshaba, abangqinelane bamphikisa uFaro. Abazalisikazi bayaphikisana noFaro, uyaphikisa uFaro ngoba le yiministry engenelwayo ngoFaro, ngoba iphethe izinto zezulu, iphethe iziseko zikaThixo. Haleluya. Funa lohlobo lwabazalisikazi abangathi into ezingajikiyo manje, into ezinamehlo ithi imeko ilapha, ubone unobangela ngapha akukufaka uyelele kufeni. Kungenxa intoba ngoku kubonwe amandla kaThixo, kungenxa intoba kwaziwe bangubani ophetheyo, ngubani umnini mandla onke. Funeka uhlobo olunjalo lwabazalisikazi.
zabo yama nguThixo. Izinto ezinakaziva ziyisabela ingaba utsho uthini yena uThixo. Sethethile umama phangela imoya ezayizokukhohlisa. Izoxelela nguwe. Kodwa kufuna kumzalisikazi ozothi Thixo iphile ndawo. Apho umxelele bandim. Ngoba linye igama elinikiweyo. Ligama lika Yesu. Ligama loThixo walidela izulu. Ligama loThixo sisimanga. Onguye yedwa wakwazi ukufela abantu bakhe. Yebo bakhona Thixo baninza sikefa. Thixo kuthiwa uye wafa efela abantu abamqulayo. Soyame ngaye. Sihamba ngaye. Senza ngaye ngokuthi hlalani kum. Mna ndihlale kunabazalisikazi bahlala kuye sekungahlaleki. Imeko ingavumi bahlala kuye kodwa uhlale kuye. Ihlale kuyimeko sengenzi sense. Uyazi imeko iyakwazi ingenzi sense nakubazalwana ngoba inokayenzi sense ngoku. Nkosi yami. Kude kuthiwa hayi uThixo bengenawuthi. Oh Jesus. uThixo bengenawuthi. uThixo nguThixo akunamxelela ba unokuthi akanakuthi. Unawuthi nantoni na uThixo afuna uyithi. Akazoxelela ngoba akanakukuthi. The only thing anokuyithi le ngehlobo wena wazingalo no uThixo nguThixo. Funa abazalisikazi abanjalo abazayenza uThixo unguThixo. Ngoba ngelinye ixesha ezinye izinto azenzi sense. Azenzi sense ebantwini xa bezoqoba ayenzi sense. Kodwa uyayazi uThixo nguThixo. Ingangenzi sense ukuthi bantu ngoba indlela zakhe ziziphakamela indlela zethu. Ukwenza kwakhe ayikuko ukwenza kwethu. Lento engenzi sense ukuthi yile eyisense ku. Funa lo hlobo lwabazalisikazi. Funa lo hlobo lwabazalisikazi. Mama, thatha indawo yakho. Uzalwa ngokudala umithi udlulelwe lixesha.